Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслӑ ӑрури ҫынна ватӑ тени вырӑнсӑр. Ҫамрӑксенчен ирттерекен Сергей Харьков кашни кун ачасене футболла выляма вӗрентет. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен балет курса киленме пулӗ. 24-мӗш хут йӗркелекен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне Хуркайӑк ҫулӗм премьерипе уҫаҫҫӗ. Ҫӗршывра чи сумлӑ йывӑҫ ӑҫта ӳснине палӑртрӗҫ. Раҫҫейри ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурсра чӑваш юманӗ иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алла Салаева ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр районне ҫитрӗ. Кунти шкулсенче ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерес ӗҫ еплерех йӗркеленет, вӗренӳ ҫурчӗсенче сыхлӑх йӗркине еплерех пӑхӑнаҫҫӗ, ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ самантсенче вырӑнта тишкерчӗҫ. Шкулсенче кашни ачасен ӳт-пӳ температурине виҫмелле, дезинфекци шӗвекӗсемпе алӑсене сирпӗтмелле тата ытти йӗркене те пӑхӑнмалла. Улатӑрти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренӳ ҫуртне кӗрекен ачасенне вара ӳт-пӳ температурине тӗрӗсленине асӑрхама ҫук. Алӑсене ятарлӑ шӗвексемпе дезинфекцилеҫҫӗ пулин те ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫитменнине шкулта изоляци пӳлӗмӗ вырӑнне акт залне усӑ кураҫҫӗ иккен. Тӗрӗслекенсем ятарлӑ пӳлӗм уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Апат пӗҫермелли-ҫимелли пӳлӗмсенче сывлӑша уҫӑлтарманни те йӗркене пӑсни. Меню та тимлӗхсӗр юлмарӗ. Ачасене паха та усӑллӑ, витаминсемпе пуян апатпа тивӗҫтерес тесен ӑна вунӑкунлӑх туса хумалла. Ҫак ӗҫе шкулта ҫаплах йӗркелемен. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем чир-чӗр тапхӑрӗнче савӑт-сапана ҫумалли йӗркене те ҫирӗп пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Чир-чӗре хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штаб пайташӗсем Улатӑрти улттӑмӗш гимназие те ҫитсе курчӗҫ. Кунта лару-тӑру самай аванрах. Ятарлӑ шӗвексемпе те усӑ кураҫҫӗ, температура тӗрӗслени те куҫкӗрет, изоляци пӳлӗмӗ те пур. Кашни кабинетрах рециркуляторсем вырнаҫтарнӑ. Тӑхтавсенче пӳлӗмсене уҫӑлтарнине палӑртаҫҫӗ шкул ӗҫченӗсем. Кашни класрах градусник, антисептик пур. Шкулсенчи тӗрӗслевсем малалла та пулӗҫ, йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Кӑҫал Шупашкарти 14 ача садӗнче тӗплӗ юсав иртмелле. Хальлӗхе виҫӗ вырӑнта ӗҫ вӗҫленнӗ. Тепӗр 11-шӗн вара ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн чӳк уйӑхӗнче ачасене йышӑнма пуҫламалла. Шупашкарти энергетиксен урамӗнчи 72-мӗш ача сачӗн ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех хута янӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра пайӑн-пайӑн юсакаланӑ-ха ӑна. Сивӗ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ, ҫурт тӑррине ҫӗнетнӗ, вӑйӑ лапамӗсем тунӑ. Кӑҫалхи пек пӗтӗмӗшле тӗплӗ юсав вара пӗрре те пулман. Кунта апатланмалли, ҫывӑрмалли тата вылямалли пӳлӗмсене ҫӗнетмелле, кӗмелли алӑксене улӑштармалла, пур ушкӑнра та урайне линолеум сармалла, ҫурт тулашне сӑрламалла, пӑрӑхсене улӑштармалла тата ытти те. Пурӗ 30 миллион тенкӗлӗх ӗҫ йӗркелемелле. Кашни кун сахалтан та 60 ҫын кунта вӑй хурать. Апла пулин те подрядчик юсава авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне вӗҫлеймен. Сӑлтавӗ вӗсенче мар, ӗҫ планне улӑштарнипе ҫыхӑннӑ. Ленин урамӗнчи 59-мӗш А ҫуртра та паян хӗрӳ тапхӑр. Ачасен эстетика хӑнӑхӗвӗсене мала хурса пӗтӗмӗшле аталанма май паракан 50-мӗш ача садӗнче ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ. Чӳречесене улӑштарса пӗтернӗ. Анчах проектпа смета документне кирпӗч хумалли тата ытти хӑш-пӗр ӗҫе кӗртмен иккен. Хутсене кирлӗ пек хатӗрлеменни ӗҫе вӑраха тӑснӑ. Хальлӗхе кунта палӑртнин 45 процентне пурнӑҫланӑ. Подрядчик ӗҫсене юпа уйӑхӗ пӗтиччен вӗҫлеме палӑртать. Ҫакнашкал кӑлтӑксем ача сачӗн тепӗр ҫуртӗнче те пур. Кунта пушар пусмисене улӑштармалла. Вӗсен сарлакӑшӗ халь 75 сантиметр. Паянхи йӗркепе вара 80 пулмалла. Ҫакӑн валли сахалтан та 500 пин тенкӗ хушма укҫа кирлӗ пулать. Ӑна вара нухратра пӑхса хӑварман иккен. Хула ертӳлӗхӗ ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Объектра ӗҫлекенсем сахалӑн пулнине те палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Вӗсен йышне ӳстермех тивет, мӗншӗн тесен тӗп юсав иртекен пур ача сачӗ те чӳк уйӑхӗнчен уҫӑлмалла. Паян пирӗн ҫӗршывра аслӑ ӑрури ҫынсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шел пулин те кӑҫалхи уявра пысӑк йышпа пуҫтарӑнма тӑхтаса тӑмалла. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе республика ертӳҫи хушма йышӑну та турӗ. Килте лармалли тапхӑршӑн малашне укҫа илме те пулать. Ку йӗрке 65 ҫулти е унтан аслӑрах ӗҫлекен ҫынсене пырса тивет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кӑларнӑ 171-мӗш хушӑва улшӑнусем кӗртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн 65 ҫулхи е унтан аслӑрах ӗҫлекен ҫынсен килте лармалли тапхӑр тӑсӑлать. Ку ӳсӗмри ҫынсене пурне те вӑхӑтлӑх ӗҫлеме пултарайманран страхлаҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа килте лармалли йӗркене пӑхӑнсан кӑна усӑ курма пулать. Хальлӗхе килте лармалли тапхӑр шутне юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен, юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗччен кӗртнӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ начар пулсан килте лармалли тапхӑра малалла та тӑсма пултарӗҫ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре «Спорт пурнӑҫ йӗрки» программа пурнӑҫланать. Ҫулланнӑ ҫынсем те пӗр вырӑнта ларасшӑн мар. Хӑйсене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарӑн 500 ҫулне халалланӑ паркра Скандинави уттине юратакансем пухӑнаҫҫӗ. Йӑл кулӑран пуҫламалла куна. Кирек мӗнле ӗҫе те. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулас тесен яланах хусканура пулмалла, теҫҫӗ аслӑ ӑрурисем. Скандинави уттине кӑмӑллакансем ҫулталӑка, талӑка пӑхмасӑр юратнӑ чун киленӗҫӗпе хавхаланса пурӑнаҫҫӗ. Эпир паян ҫакӑнта пысӑк уява килтӗмӗр, ваттисен кунне ирттерес тесе шутларӑмӑр. Ҫакӑнта 1 метр ҫурӑ хамӑр расстоянине тытса скандинавский ходьба заниматься тума килтӗмӗр. Питӗ лайӑх. Эпир Казанте те ку соревнованисенче пулнӑ. Эпӗ ун чухне Казанте 2-мӗш вырӑн йышӑнса. Сывлӑха ҫирӗплетме, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме, алла икӗ патак тытмалла та малтан мала ӑнтӑлмалла. Спорт хатӗрне тӗрӗс суйлама пӗлмелле. Хӑвӑн ҫӳллӗшӗнчен 65 сантиметр кӑлармалла та ҫавӑн пеккипе ҫула тухмалла. Васкамасӑр, сывлӑша пӳлмесӗр лӑпкӑн утмалла. Патаксене 45 градус тайӑлтармалла. Скандинавская ходьба или северная ходьба теҫҫӗ те вырӑсла утасси. Вӑл юлашки хутра питӗ халӑхсем хушшинче пирӗн Мускав районӗнче аталанса карӗ. Уйрӑмах ватӑрах ҫынсем хушшинче вӗсем яланах тухаҫҫӗ парка, набережныйне, ҫакӑн пек мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Эпир питӗ ҫавӑншӑн савӑнатпӑр, вӗсене хавхалантарса тӑратпӑр. Ҫулсерен ку спорта юратакансен йышӗ ӳссе пырать. Вӗсен ретне ҫамрӑксем те туртӑнаҫҫӗ. Вытянули ручки, крутим. Крутим, крутим. А теперь левую ручку подняли наверх. Продолжаем крутить. Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Игорь Зверев, Республика. Ҫапла аслӑ ӑрури ҫынсем ахаль ларма хӑнӑхман. Пӗрисем Скандинави уттипе кӑсӑкланаҫҫӗ, теприсем шывра ишеҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакан Сергей Харьков вара футбол вӑййине кӑмӑллать. Эрнере ултӑ хутчен ҫамрӑк футболистсемпе тренировкӑсем ирттерет. Вӗсенчен пӗринче эпир те пулса куртӑмӑр. Чулхулари Дивеево салинче ҫуралса ӳснӗ Сергей Харьков мӗн ачаран футболла выляса ӳснӗ. Паян та вӑл ҫак вӑййа кӑмӑллать. 60 ҫултан каҫнӑскерӗн алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Кунсеренех вӑл тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли тренировкӑсем ирттерет. Пӗчӗккисене футболӑн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пур кунта. Шупашкарти 62-мӗш шкулта вӗренекен Кира Кондратьева Сергей Харьков патне эрнере 3 хутчен ҫӳрет. Хама кунта телейлӗ туятӑп, мечӗке хапхана тапса кӗрсен чун пӗлӗте ҫитех вӗҫнӗн туйӑнать тет пике. Пултаруллӑ тренер патне паян 200 ытла ача ҫӳрет. Хула, республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен кашни ӑмӑртӑва хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ спортсменсем. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, малти вырӑнсем те йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр калӑпӑр Волгоградра Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен пуҫтарнӑ чи вӑйлӑ 72 командӑна хыҫа хӑварса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Тепӗр икӗ эрнерен Аҫтӑрхан хулине тухса каяҫҫӗ ушкӑнпа. Ҫавӑнпа та кун сиктерсе тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Пултаруллӑ тренера паян Шупашкарти 62-мӗш шкулӑн стадионӗн шӑпи ҫеҫ пӑшӑрхантарать. 90-мӗш ҫулсенче мӗнле пулнӑ, нимӗн те улшӑнман тет. Ӑна юсаса ҫӗнетсен сывлӑха ҫирӗплетес, ҫан-ҫурӑма тӗреклетес текен ачасем те, юнашар ҫуртсенче пурӑнакансем те ытларах пуласса шанать вӗрентекен. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Григорий Кривошеин. Шупашкарти 45-мӗш шкулта пушар. Технологи кабинетӗнче ҫӗвӗ машини вут хыпса илнӗ. Инкек тухнӑ вырӑна синкерлӗ ӗҫ-пуҫпа кӗрешекенсем вӑхӑтра ҫитнине ҫынсене те, пурлӑха та ҫӑлса хӑварма пулӑшрӗ. Телее, ку вӗренӳ анчах. Ҫапах та пушар тухсан унпа кӗрешме яланах хатӗр пулмалла. Пушар тухнине систерекен хатӗр пурне те пӗлӳ ҫуртӗнчен тухма хушать. Шкулти пӳлӗмсенчен ачасем пӗрин хыҫҫӑн тепри урамалла тухаҫҫӗ. Инкек-синкек пулсан вӗренӳ ҫуртӗнчен тухмалли 5 алӑк пур. Ачасемпе вӗрентекенсем сехӗрленмесӗр хӑвӑрттӑн тухса шкултан айккарах хӑрушсӑр вырӑна ҫитрӗҫ. Ачасем пурте пуррине шута илчӗҫ. Шкултан тухма нормативпа 3 минутран ытлашши пулмалла мар. 45-мӗш шкул эвакуацие 2 минутра вӗҫлерӗ. Шкулта кашни чӗрӗкре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пырать. Паян пирӗн шкулта пушар пулсан хамӑра мӗнле тытмаллине, мӗнле ҫӑлӑнмаллине вӗрентӗмӗр. Вӗренӗве пӗтӗмлетсен мӗн калама пулать? Шкул ачисем, учительсем тата ытти ӗҫченсем ҫухалса каймарӗҫ. Инструкципе килӗшӳллӗн хӑйсен ӗҫсене пурнӑҫларӗҫ. Вӗренӗве синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем те пысӑк хак пачӗҫ. Ҫапах та пушар сӳнтермелли машинӑсене хирӗҫ тухса кӗтсе илмеллине палӑртрӗҫ. Ку вӑл хӗрлӗ автан алхаснӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшӗ. Ҫавнашкал вӗренӗве Чӑваш Ен тӗп хулинчи кашни пӗлӳ ҫуртӗнче тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ку инкеке сирме те, систерекен хатӗрсем юсавлӑ е юсавсӑр пулнине тӗрӗслеме те май парать. Вӗсене вара ҫӗнетсех тӑмалла. Иртнӗ 3 ҫулта Шупашкарти 25 шкулта ҫак хатӗрсене улӑштарнӑ. Кун валли 17 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ачасене хальхи вӑхӑтра музей пурнӑҫӗпе мӗнле кӑсӑклантармалла? Культура ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче паян еплерех вырӑн йышӑнать? Ҫак ыйтусене республикӑри культура форумӗнче ҫӗклерӗҫ. Тӗлпулӑва аякран килнӗ сумлӑ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан вырӑн вӑл – музей. Кунта паян экспонатсем кӑтартнипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Музейсенче ачасен тавракурӑмне аталантарма, ӑс-хакӑл шайне ӳстерме тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем те йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫсем ачасен кӑсӑклӑх туйӑмне ҫӗклеҫҫӗ, палӑртрӗ форумра Мускаври Александр Пушкин ячӗпе хисепленекен ӳнер патшалӑх музейӗн ӗҫченӗ Наталья Кузнецова. Ҫӗнӗ меслетсемпе пирӗн тӑрӑхри музейсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн музейсем те питӗ кая юлнӑ тесе шутлама ҫук. Мӗншӗн тесен вӗсем усӑ куракан мелсене те эпир усӑ куратпӑр. Сӑмахран, ачасем валли тӗрлӗрен мастер-классем ирттеретпӗр. Ҫапла вӗт. Ӳкерме вӗрентетпӗр, кусем калаҫҫӗ, алла лартма тесе. Эпир ытлашши нумаях ун пирки шутламастпӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ачасен вӗсен ӳкересси тӗп тӗллевӗ тӗрӗс ӳкересси мар вӗт-ха. Хӑйсен курни ҫинчен, мӗн илтни ҫинчен, мӗнле кӑсӑклӑ япаласем курни ҫинчен каласа парас тесе хӑш чухне вӗсем ӳкерчӗксем ӳкереҫҫӗ. Музей ӗҫӗнче хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисемсӗр те май ҫук. Вӗсене кулленех ӗҫре усӑ курса ачасен пултарулӑхне аталантарма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шырамалла. Сӑмахран, форума килнӗ Валерия Мент ачасемпе пӗрле компьютер технологийӗсемпе усӑ курса мультфильмсем калӑплама сӗнет. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл Питӗр хулинчи Петергоф заповедник музейре ачасемпе кӑсӑклӑ материалсем хатӗрлет. Ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ, кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ирттерни ачасене культурӑпа кӑсӑкланма ҫӗнӗ майсем уҫса параҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ҫамрӑксем пирӗн питӗ пултаруллӑ. Вӗсен пултарулӑхне малашне те аталантарас тесе эпир паянхи кунах пирӗн патне хӑнасене чӗнтӗмӗр. Вӗсен ҫамрӑксемпе ӗҫлӗҫ. Вӗсем пулӑшнипе эпир хамӑрӑн ҫамрӑк ҫынсене, ачасене музейсене мӗнле илӗртме пултаратпӑр. Вӗсем валли мӗнле ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Унсӑр пуҫсӑр музыкӑпа ӗҫлеме те вӗсемпе пӗрле тӑрӑшса ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртес тесе шанатпӑр. Икӗ кун пыракан форумра культурӑн ытти тытӑмӗсене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӳнер, музыка, мультипликаци, ҫамрӑксем, культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫӗнӗ те паха пӗлӳ пухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ытти ҫулсенче ҫуркунне иртнӗ пулсан, кӑҫал кӗркуннене хӑварнӑ. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ уҫӑлать. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе чикӗ леш енчен килекен артистсем килеймӗҫ хальхинче. Ҫапах та кӑсӑкли чылай пулӗ теҫҫӗ фестиваль йӗркелӳҫисем. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут иртекен балет фестивалӗ «Хуркайӑк ҫулӗ» балетпа уҫӑлӗ. Чӑваш юмахӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ наци кӗввипе усӑ курнӑ икӗ пайлӑ постановкӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе кӑларма май килнӗ сцена ҫине. Кӗввине ҫыраканӗ Александр Галкин композитор. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче фестиваль программине малалла «Дон Кихот» тӑсӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чулхулари оперӑпа балет театрӗ «Корсар» балетпа килсе ҫитӗ. Не будет у нас исполнителей зарубежных. Ҫак фестивальте чикӗ леш енчен килнӗ ӑстасем пулмӗҫ. Ҫапах та урӑх ҫӗршывсенчи Минкуспа Аден композиторсен ӗҫӗсене курма май килӗ уявра. Фестиваль кӑҫал та тӗнче шайӗнче иртет. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче тӗнче пӗлекен, юратакан балетсем пулӗҫ. Хальхинче вӗсем ҫӗнӗлле янрӗҫ. Ҫӗнӗ ятсене те уҫӑпӑр фестивальте. Фестиваль юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яланхилле гала-концертпа вӗҫленӗ. Сцена ҫине Мускаври Кремль балетӗнчи, Питӗр хулинчи тата Бурят Республикинчи ӑстасем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Иртков. Раҫҫейри чи сумлӑ йывӑҫ ӑҫта ӳснине палӑртма ҫулсеренех ятарлӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва 12 йывӑҫ хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш юманӗ те пур. Сасӑлав интернет уҫлӑхӗнче ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пычӗ. Конкурса паян пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри Юман 25 000 ытла сасӑ пухса иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Республикӑри гербпа ялав ҫинче сӑнарланнӑ пурнӑҫ йывӑҫҫи Муркаш районӗнчи Ильинкӑри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӳсет. 369 ҫулти Юманӑн ҫӳллӗшӗ 24 метр. Унӑн вуллин диаметрӗ 182 сантиметрпа танлашать. Пӗрремӗш вырӑнта вара Дагестанри платан. Вӑл 39 000 ытла сасӑ пухнӑ. Брянск тӑрӑхӗнчи партизан Юманӗ 11 000 ытла сасӑпа виҫҫӗмӗш вырӑна лекнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ йывӑҫ вара Раҫҫей чысне Европӑри ҫулталӑк йывӑҫӗ тупӑшура хӳтӗлӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.